Díreib bailíoibh bhríanann seo ag léamh na Nuachta don déardaoin an naoúla meitheamhrá mhíle sa díog bainneann phríomhfeictiúir chéad leathanna i New York Times le Narendra Modi phríomhe na Hindia agus thug óráid dos cóir chomhdháil Meiriceá dí chéadaoin agus tuispeántar na feisirí go léir ag plódú thar timpeall ag lorg a híniú nach teas sin. Níl is gom céirt an píosa páipéir atá sé ag sinú ach feicim go bhfuil bratach na Hindia Tá Hillary Clinton maireach agus céim fáil nach méach. Tá ainm nuacháin an pháirtí réan leithaí peochaí sús aice a bheag ná mhór tar éis na réamhthócháin i Nuachta California agus riontáit na dhéile a bhuachaint. Dar léige tá sí fós ag próseáil an rud seo. Níl is agam céir is brí leis sin tá taithí fairsin ag Hillary Clinton nóméid mar seo, meandar mar seo. Thug sí presócáid, presáculah, a bhí inmhreathnaíoch go maith dar leis na hiireasóiríoch cén fáil nach meach. Ach tá sí atógáil sos dar léige inis chun machna bhíonna an cloch mhíle seo. Tá ceannairí na báirte ag géirí na Ceannaircigh smachtú, sríanach ar orb. Agus dá réir sin deir Barack Obama go mroidtí sé Bernie Sanders agus cén fáil nach mroidteach sé. Tá an pártí poblachtánacht i géirí Trump tá beagáí níos béasaí, níl is agam an é muilchlósach inis an téarma tá bhaim is agam tá an focail mhór má hang go gama leis siad na sé sin é marcálaí mé. Sílim gur béir atá bhaithe ná Trump a tá beagáí níos cíolchúsaí ach sin fearr nach bhuaithe siad. Ní féidir leis an amadán sin a bheith cíolchúiseach. Ná muilchlósach a ghirid bígí a súil le tinte ealaíne i ré an achtais toghchánaíochta. Heitin só le Norman Seabrook is chosúil. Heitin Salvatore Ferragamo leis. Cé Salvatore Ferragamo branda, sóbhranda is dócha. Níl éon chur amach agam cheachtar dhuine ach is sé nó buí Norman Seabrook ceannaire na nefigeach príosún is stát Nuachta agus dar leis na fisrióirí atá ag fisrú chúiseannaí
hamastíle rugú an plean breabaireachta seo. Ní úsáid sa an termar sin a láimhe, síle nachhfuil an termar sin láidir go leor úsáid sa an termar breabaireacht. Gur rugú an plean seo íomháin sa bhliain 2013 in Óstán sa phoblacht Dominicánach. Cén fág raibh sin siar dearan le forbróir mór le rá as nuamhrach uair díon. Tá imní in Bangladesh. Tá grúpáin in il anam ag an grúpa ach eagraíodh an grúpa chun lucht blagála ealmharú. Is cosúil go raibh an grúpa fealmhar fúlaí seo ceangailte le Ansar al-Islam. Agus go cinnte séir de bhí tíbhír den na hionsathe marfacha seo bhlagóirí ná míthástácht le tuatacht. Dar leo níor cheart don stát, don tír a bheith tuata. Ba cheart stát a bhunú ar bhain chreideamh dar leo. Tá iontas ar an domhan is díobh Hillary Clinton. Ní amháin go raibh fear gurm mar uachtarán Meiriceá le 8 milliún an nús, ach is ríchosúil muna dárlóí aon rud idir an dálín go mbeidh bhean mar uachtarán sa teachbán faoi hús na bliana se thugainn. Agus is sé stairiúlacht an rud seo bunús eile don easaontas sa pháirtí poblachtánach. Ní féidir le ména de le rá faoi sin. Dionsaí beirt Palestíneach síbhialtaí i gcaifé i Tel Aviv agus mhair siad ceathrar san nionsaí. Rugú an mert gortaíodh duine acu agus tá siad i brísún fi láir ag pólíní Israel. An bhfuil $850 agat, mar mátá baid bhunain ticead cheannach de Hamilton. Sin costas na diciad fi láir, agus má cheapan tú go bhfuil sin cracáilte níl tú i de éanar. Tá de tunscnóirí, stúrthóirí? Téidir mé tunscnóirí, léirethóirí Hamilton ag ardú praosann ina diciad chun stop a chur leis na mangarí ach tá siad ag dúbláil iver na diciad $10 freisin ach ní limse gír an tronhóna go léir a chahabh os chóir an téatar ámór ar siúd dhéanamh sin. Ceist sigiilteach
faoin waclíonn sin in Stanford a déagnaí cailín is cosúil agus a fuair agus I gearú príosún fionraí sag manis cé mar a deirtar sin am leis céal níos agus feicimid fionraí sé chuireú an terma príosún fionraí mar cáilí mé sin leis cibé Hackaí dromadóir an grúpa Good English nó chosan si cibé agus tá a bhhainna ceol ag gícá san isis le seomnaí churtha ceall agus le héad. So bhí cuaramach ag nachtú do thuideime in áitiní áirithe cála tú airige dá réir is cosúil. Céad a thugtar bhreanóirí telefíse nach féidir stoppa. Daoine a bhreanóí srá omláin telefíse thar dhearr seachtainniu. Trúirí mise crís bhreanóirí orm ach déantaí ráig bhreanóirí a thuirt ar Péidir. Cibé tá Netflix tréis bhean orm go statisticúil. Go statisticúil agus tugann thug siad faoi deara go mleanaíonn ráig bhreanóirí scéinséirí mar Breaking Bad agus The Walking Dead ráta dhá uireach leig sa lá. Mud a chun iontas ormsa. Tá sin amarcach. Tá Emma Klein tar éis leabhar scríobh faoi dhéagóir a haringítar isteach dhéagóir seachránach fánaíoch a haringítar isteach I gultas faoi cheannaireacht duine atá an chosúil le Charles Manson. Ní léonú duile le ráthacham faoi sin. Maria Sharapova an créatúir. Tá chuireú tarmeasc imirthe 2 bhliain irthe as riolachaí dópála a thárú. Nus ghlaachtar leis agus tá Sharapova I féin sitide gur hára sin a riolachaí go neamh bheartathe. Nach nearna si go deonach in éachar agus gur rud neamhheonach machchas amach ba agus de neamh eistear a tharla an dópáil seo ach mar sé tharla sé agus tá tarmeasc 2 bhliain irthe sin. Tá scéal simúil taobhiste de Nuachta nach féidir le mór an a rá faoin. Faoi trolanaí Middelín a héan timpeall Middelín ag lorg tríblóide. Agus mar atá líonraí sóisialta ag fás tá imhúla na gultúr ag géarú líne go háidethe agus trolanaí ag greanú daoine den gnó
an idirlín gan weheb ach tríblóid de heisir be. So sin iad na scéalta Nuachta don lá inneamh. Tá súil a gomgur bhain sibh tainmh as an bar Nuachta seo, agus tá súil agam go mbeidh muid chaint lí chéile rís ar bhad. So go dtíon chéadú eile go nuaidí a réib. Slán is.